Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم yumer-aɣ-id s zzakat طبقا للقرآن. Ṛebbi yenna-d: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, surat Lbaqara. U zzakat, yebder-itt-id Ṛebbi subḥanu 30 iberdan akked tẓallit, akken i ddukulent. Qqaren zzakat d weltma-s n tẓallit. Yeɛni, acḥal layat anda Ṛebbi subḥanu yejmeɛ gar-asent: أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Bac ad nefhem belli i snat yid-sent d tiyessetmatin, akken i ddukulent, ur ilaq ara bnadem ad yebḍu gar-asent. Taẓallit akked weltma-s, zzakat, akken i ttemrafaqent. 30 مرة، والقرآن الكريم يقرن بين الزكاة والصلاة، أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Tagi ad nefhem belli zzakat tesɛa azal d ameqqran. فهي عبادة مالية اجتماعية اقتصادية، d yiwet n lɛibada si lɛibadat, walakin yesɛan أبعاد. هي عبادة مالية، xaṭer tcudd ɣer lmal. Lɛebd mi yesɛa nniṣab, imma di lḥerth, neɣ di laɛyan, di lɛayn, neɣ di lmacya, ilaq ad yessufeɣ leɛcur. وهي عبادة، ayɣer mi d-nniɣ عبادة مالية؟ معناه وعاؤها المال. إذن عبادة مالية وعبادة أيضا اجتماعية. Amek اجتماعية؟ Tesɛa ɛlaqa بالمجتمع. Ad tekkes lmacakil i lɣaci. Lukan lɣaci ad ssufɣen akk leɛcur, ur d-ittɣimi ara ugellil. S leḥsab-a, lukan yakk imdanen umi yefka Ṛebbi imassen, nni qqaren imezwura, Ṛebbi yefka-aɣ imassen, teldiḍ-aɣ ifassen. Xaṭer ma yella lɛebd yesɛa adrim, walakin baxil, nekk ur ttɛeccireɣ ara nekkini. Amek nekk s leɛtab-iw, s tidi-iw, ad d-yas yiwen, ad tt-yawi kan akka s sshala, yettu belli win i t-id-irezqen i s-yennan ssufeɣ, d'ailleurs qqaren s teqbaylit lḥeqq n Ṛebbi. Zik ad srewten, mi d-jemɛen nneɛma, s imẓin neɣ d irden, ad srewten, mbeɛd ad ssufɣen lḥeqq n Ṛebbi, ki semman, leɛcur. بارك الله فيك, deg wannar. Din ur ikcem ara mi pas axxam, s axxam-is. Ad t-yawi i imawlan, ad t-yawi i igellilen, i wigad yeḥwaǧen, wagi qqaren-ak lḥeqq n Ṛebbi. Alors d lḥeqq n Ṛebbi, d'ailleurs Ṛebbi di Lqur'an acu i d-yenna fi surat Lmaɛariǧ, الآية 24، 25. Yenna-d: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. D imi semman lḥeqq n Ṛebbi. Waqila s teqbaylit kan akka. Teẓram iwefeq-iten Ṛebbi n tewfiq d leɛjeb. Amek ttsemmin s teqbaylit kra n yismawen ack-iten, sshala ad ten-fehmen bnadem s teqbaylit, yerna sɛan aẓar ar tcerɛit. Nnak lḥeqq n Ṛebbi. Ansi s-d-yusa wawal-agi? Si laya-agi. والذين في أموالهم حق معلوم. Umumi? للسائل والمحروم. Nemsefham? Yalla. Lidalik, عبادة اجتماعية, tferru tilufa n lɣaci. Ttɛawanen, lukan lɣaci ad ssufɣen akk leɛcur, lɣaci akk ad ɛicen. Bien sûr, wa iɛic mecṭuḥ, wa d alemmas, wa aṭas, kul yiwen acu i s-yefka Ṛebbi. Walakin ur ttilin ara lmizirya, ur tettili ara lmeḥna i yewwḍen lɣaci, Allah ɣaleb, wa yemmut si laẓ, wa yemmut si lehlak, wa, axaṭer Allah ɣaleb. Sidi Ɛli كرم الله وجهه, yenna-d acu d-yenna? Yenna-yak, ayen ineqsen s igellilen d ayen izaden s imerkantiyen. Ayen ineqsen s igellilen d ayen izaden s imerkantiyen. Ad tafeḍ tura yiwen yesɛa imelyaren. D imelyaren rsen di lbanka, rsen. Liktinaz. Akka rsen. Mi ad tafeḍ lketṛa din ɛacen akk ddunit-nsen, ahat jamais ɛecṛa akk. Ur yesɛi ara nniṣab. Ma ur yesɛi ara nniṣab, ɛadi. Yezmer tura dagi di lǧameɛ ad nexdem tura leḥsab, ad naf lketṛa din ur ttɛecciren ara, ur sɛin ara nniṣab. Xaṭer ilaq ad yesɛu 58 melyun u zzyada, wa d-izzi fell-asent useggas. Efk-iyi ziɣ anwa lɛebd, mačči yakk lɣaci zemren, ugad yesɛan ad ten-iɛin Ṛebbi. Ɛadi. Walakin lɛebd ma yella yezzazdi rrezq-nni-ines am rrezg-is. لذلك فهي عبادة اجتماعية. Daɣ عبادة اجتماعية tettekkes iɣeblan n wulawen. Teẓram igellil. ma iwala amerkanti ur t-ittwali ara, ad t-ikreh. Tiɣac. Kra amek yettwali-d, yettu-yi yakk. Ur d-ittwali, ur d-ittɛeccer, ur yelli. Walakin ma yella yefka leɛcur-is, lɣaci ad t-ḥemmlen. Ad izdiyen wulawen, i qqaren zik, ma zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen. Ayɣer? Axaṭer igellilen-nni ad ḥulfun belli ur ttwaḥeqren ara. Wigad yesɛan lerẓaq ukada, ur ten-ttun ara, ad sen-ttaken leɛcur.